צאלט מיר די נייע פרק, די נייע מסכתא ווי מ'האט געשמועסט נעכטן, דף י"ט עמוד ב'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש דחסמנצר מאי איסר צאנגעל כבוד התנא כבוד רבי שמעון בר יוחאי, תורתו מגן לנו ולכל ישראל. so, די דריטע פרק, די תנא גייט צוריק צו די main topic פון די מסכתא, דיני שבועות. ביז אהער האט מען געשמועסט וועגן אנדערע זאכן, יעצט גייען מיר רעדן צוריק צו די שורש דיני שבועות פון דא ביז סוף מסכתא. so די common שבועות וואס ווערט געברענגט אין די תורה איז שבועת ביטוי און שבועת שוא. שבועת ביטוי מיינט די תורה זאגט או נפש כי תשבע לבטא בשפתיים ארויסצוזאגן מיט ווערטער להרע או להיטיב דארף ברענגען א קרבן עולה ויורד. מ'האט שוין דערמאנט פון די ערשטע משנה פון די מסכתא, but either way. און די משנה גייט מסביר זיין וואס מיינט דאס, so די תנא קודם הייבט אן אזוי ווי מ'האט אנגעהויבן די פריערדיגע משנה, צוריק צום שורש, שבועת שתיים, ס'דא צוויי סארט שבועות פון ארויסזאגן וואס שטייט בפירוש אין די תורה, אויב א מענטש האט געשוואוירן אויף מיט אזא לשון, ער האט עובר געווען בשוגג, דארף ער ברענגען די קרבן עולה ויורד, but it disperses, ס'ווערט צוטיילט, שהן ארבע, גייט ארויסלערנען, חזל האבן ארויסגעלערנט נאך צוויי, so די תורה גייט זיין א total פון פיר שבועות, שבועת ביטוי. למשל, וואס זענען די צוויי וואס שטייט אין די תורה? אויב ער זאגט שבועה שאוכל, איך גיי היינט עסן, אדער איך גיי עסן די ברויט, ער האט עובר געווען די שבועה, ער האט נישט געגעסן, אדער ושלא אוכל, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן היינט, אדער ער גייט נישט עסן די ברויט און ער האט עס יא געגעסן, דאס איז א שבועה וואס שטייט אין די תורה, נפש כי תשבע להרע, דאס מיינט ער גייט זיך פייניגן, ער גייט נישט עסן, או להיטיב, ער גייט שווערן, ער גייט זיך געזונט מאכן, ער גייט יא עסן, דארף מען ברענגען די קרבן עולה ויורד. חזל האבן ארויסגעלערנט פון די פסוק אבער נאך צוויי מיני שבועות, שבועת שאכלתי, און באמת האט ער נישט געגעסן, אין א past tense, איך האב געגעסן, אמת'דיג האט ער נישט געגעסן, ושלא אכלתי, און איך האב נישט געגעסן, און really האט ער יא געגעסן, קומט אויס ער האט געזאגט ליגנט מיט זיין שבועה. אויף אזא אופן איז דא שבועת שתיים וואס שטייט אפן אין פסוק, שהן ארבע וואס חזל האבן צוגעלייגט נאך צוויי, און אויף דעם דארף מען ברענגען די קרבן עולה ויורד. שבועת שוא, זאגסט זייער גוט. מ'וועט באלד ארום רעדן וועגן דעם. מ'וועט באלד מ'וועט באלד רעדן וועגן דעם. זייער גוט. שבועת שוא און שבועת שקר? ס'איז צוויי אנדערע, מ'וועט זען. ס'איז א חלק פון די גמרא היינט. עטס טרעפסט דא צו צו די גמרא, כ'מיין איך האב זיך פארגעקוקט צוזאמען. איי איי it's obvious. Yes? יא, שבועה שלא אוכל. טאמער האט ער געזאגט אז ער שווערט ער גייט נישט עסן, און ער האט פארגעסן פון די שבועה, ואכל און ער האט געגעסן אפילו א כל שהוא א טראפ, חייב איז ער שוין חייב א קרבן, פארוואס הייסט עס א טראפ? ער האט שוין עובר געווען אויף די שבועה, דברי רבי עקיבא. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט צו רבי עקיבא, really? היכן מצינו באוכל כל שהוא, ווי זעט מען אין די גאנצע תורה פון any סארט מאכל וואס איז אסור, שיהא חייב פאר א טראפ, ווייניג ווי א כזית, ווייניג ווי א בונדל זאל מען זיין חייב, שזה חייב, that you gonna compare this הלכה פון שבועה צו יענע הלכה וואס זאל זיין חייב, why איז this הלכה different פון any אנדערע איסור אכילה וואס איז אלעמאל די שיעור בכזית? אמר להם רבי עקיבא האט רבי עקיבא געזאגט מ'קען נישט דאס צוגלייכן צו אלע אנדערע איסורי אכילה, ווייל וכי היכן מצינו במדבר מביא קרבן, ווי זעהט מען אז ווייל א מענטש האט געזאגט עפעס מיט זיין מויל און somehow וועגן דעם דארף ער ברענגען א קרבן, לאמיר געדענקען שזה דער וואס שווערט ער גייט נישט עסן, מדבר ער רעדט און מביא קרבן ער ברענגט א קרבן אויף זיין שבועה, בדרך כלל ברענגט מען א קרבן האסט עובר געווען אויף די דבר השם, דער אייבערשטער האט געזאגט זאלסט נישט עסן דבר חלב, האסט יא געגעסן חלב, זאלסט נישט עסן דבר אחר און האט יא געגעסן, דארף ער ברענגען א קרבן, ער זאל עובר זיין אויף זיין אייגענע ווערטער, זעהט מען נישט ערגעץ אנדערש חוץ פון דא ביי די דיני השבועה, היות א חיוב איז אויף ביטול דיבורו, ממילא אפילו אויב ער האט געגעסן א כל שהוא איז ער שוין חייב א קרבן, ווייל למעשה האט ער מבטל געווען זיין דיבור, און יעדער איינער וואס זאגט לא אוכל מיינט איך גיי גארנישט עסן, אין other words ווען א מענטש אסר'ט זיך מיט א לשון שבועה, גיי איך בתר לישנא דבני אדם, וואס האט ער דא געמיינט? ווען א מענטש זאגט איך האב געגעסן, מיינט עס נישט דווקא כשיעור כזית, עס קען זיין אפילו כל שהוא, לאמיר זאגן איינער זאגט זיין חבר איך האב געגעסן breakfast, מיינט עס דווקא ער האט געגעסן א sandwich? קען זיין ער האט געגעסן א אייער שפייז, ווער זאגט ער האט געגעסן א sandwich? So it goes וואס ער האט געמיינט, whatever he is referring to, so די זעלבע זאך ווען ער שווערט ער גייט נישט עסן, ער האט עובר געווען איז אפילו אויף א שבועה כל שהוא ווייל ער האט עובר געווען אויף זיין שבועה, די ווארט איז האסט עובר געווען אויף דיינע ווערטער, מיט דעם האסטו עובר געווען ביסטו שוין חייב. Correct, some people eat meals. דאס איז די רעבעס, יא, טאטע האט זיך אזוי געפירט. Okay, so די תנא האט געזאגט אנהייב פון די משנה, די צוויי שבועות וואס שטייט אין די תורה איז שאוכל ושלא אוכל. פרעגט די גמרא למימרא גייסט מיך זאגן אז די שאוכל מיינט דאכילנא משמע אז ער איז זיך מחייב צו עסן ער נעמט זיך יעצט אונטער ער גייט עסן, ורמינהו איך דארף פרעגן א קשיא א סתירה פון א ברייתא, סאו מ'לערנט אין די ברייתא איינער זאגט צו זיין חבר שבועה לא אוכל לך, in other words איך שווער אז איך גיי נישט עסן פון דיר. אדער שבועה שאוכל לך, וואס מיינט דאס וואס איך גיי עסן ביי דיר זאל זיין אסור פאר מיר ביי א שבועה, אדער לא שבועה שלא אוכל לך, דאס וואס איך גיי נישט עסן ביי דיר זאל נישט ווערן אסור פאר מיר ביי א שבועה, אבער וואס איך גיי יא עסן ביי דיר מיינט דאס גייט יא זיין אסור בשבועה, so any פון די לשונות שווערט, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט שווערן ביי זיין חבר, אז ער גייט נישט עסן ביי זיין חבר, אסור טאר ער נישט עסן פון ביי דעם מענטש. נאר פון דער ברייתא קומט אויס אז די ווארט שבועה שאוכל מיינט וואס איך גיי עסן גייט זיין אסור באיסור שבועה. פריער האט מען געשמועסט פארקערט, ער איז זיך מחייב צו עסן, שבועה שאוכל מיינט איך גיי מחייב זיין צו עסן, דא זעהן מיר פארקערט. אמר אביי האט אביי געזאגט לעולם דאכילנא משמע, בדרך כלל די ווארט שאוכל מיינט ער איז מקבל פון יעצט אויף ווייטער אז ער גייט עסן. די ברייתא זאגט פארקערט לא קשיא, כאן במסרבין בו מען מוטשעט אים לאכול, imagine די מאמע ווען מען געווען 6 יאר אלט, finish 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 ביסט almost א קייזער, finish finish finish, די באבע איז אין די הויז it's even worse right, so מילא he's so fed up, און זאגט ער you know what, so כאן במסרבין בו לאכול, כאן בשאין מסרבין בו לאכול, און די גמרא איז מסביר, כ עמוד א', מתניתין, די משנה רעדט זיך בשאין מסרבין בו לאכול, he's on his own speed, ער וויל עסן קען ער עסן, ער וויל נישט עסן וויל ער נישט עסן, so ווען ער זאגט שבועה שאוכל גיי איך זאגן פשוט פשט, ער מיינט אז ער גייט עסן. די ברייתא רעדט זיך במסרבין בו לאכול, מען מוטשעט, מען מוטשעט, מען מוטשעט, you know that famous aunt, she finally she hosts you and now she says finish it off. וקאמר זאגט ער לא אכילנא ולא אכילנא, it's not happening, איך גיי נישט עסן, און to confirm אז ער גייט נישט עסן, שרייט ארויס שבועה שאוכל לך, דכי קא משתבע, ווען ער שווערט יעצט, הכי קאמר, שבועה שלא אוכל, ער שווערט אז ער גייט נישט עסן, מיט א שבועה זאגט עס ארויס אז איך גיי נישט עסן גארנישט פון דיר. כ'דענק מיין טאטע זכרונו לברכה פלעגט זאגן, ער איז געווען 67, כ'מיין כ'האב שוין געזאגט, איז ער געווען אין די ישיבה קדושת ציון איז געפארן קיין לאנדאן, די ישיבה איז ווייטער אנגעגאנגען, he was lucky, he landed ביי Mrs. פרישוואסער, די מאמע פון די פרישוואסערס, האט זי געהאט א policy due to the war, דו האסט נישט געמוזט עסן, אבער whatever דו האסט אריינגעלייגט אין דיין טעלער האסטו געמוזט ענדיגן, קיין בל תשחית קען נישט זיין. אבער whatever ס'איז געווען, whatever דו האסט גענומען, דאס קענסטו אליינס נעמען, whatever דו נעמסט זאלסטו ענדיגן, דאס איז די פארקערטע פון אוכל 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 עס עס עס, טאטע האט געזאגט ער האט געהאט ממש royal treatment דארט, it was a time of his life, it was amazing אריינצוגיין צו א פאלאץ אזוי אויף קעסט איז א amazing זאך. רב אשי אומר, רב אשי זאגט א צווייטע תירוץ, די שבועה שאוכל מיינט really אז ער גייט עסן, ער שווערט אז ער גייט עסן, און אפילו ווען מ'האט אים געמוטשעט און ער האט נישט געוואלט קודם עסן, גיי איך אויך זאגן אז די ווארט אוכל מיינט, ער האט חרטה געהאט פון דעם וואס ער האט פריער געזאגט אז ער וויל נישט עסן. איי די ברייתא שטייט אז ער טאר נישט עסן ביי זיין חבר ווייל די שבועה האט חל געווען, תני זאלסטו גורס זיין אביסל אנדערש, שבועה שאי אוכל לך, נישט שאוכל, לייג אריין דארטן א חיריק, איך גיי נישט עסן ביי דיר ממילא פאר דעם טאר ער נישט עסן. פרעגט די גמרא, אי הכי אויב אזוי האט יוסף באלד נישט געפרעגט, מאי למימרא וואס איז די חידוש, אוודאי, שבועה שלא אוכל לך אוודאי גייט ער נישט מעגן עסן, ס'איז פשוט פשוט פשט, וואס האט מען דא מחדש געווען? זאגט די גמרא, מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען לישנא דאתקילה ליה, אז עס האט אים זיך פארדרייט די צונג, he got stuck on his tongue, האט ער נישט ארויסגעזאגט ווערטער, כאילו ער האט געזאגט שאי אוכל, but really האט ער געמיינט צו זאגן שאוכל, קא משמע לן לאזט מיך די תנא הערן, ניין, ער טאר נישט עסן ווייל איך נעם אן אזוי ווי ער האט געזאגט אז ער גייט נישט עסן, so די הוה אמינא איז געווען איך קען מסביר זיין אז ער אז ער האט געשוואוירן אז ער וויל עסן, די reason פארוואס ער האט געזאגט ער וויל נישט איז ווייל ער האט געשטאטערט, און really קומט אויס ניין איך נעם אן אז ער האט טאקע געמיינט צו זאגן אז ער וויל נישט עסן. די וועלט זאגט אז אז וואס איז די ערשטע שאלה וואס מ'קומט ארויף אויף יענע וועלט? איז נשאת ונתת באמונה. וואס איז די צווייטע שאלה? ס'דא אנדערע וואס זאגן פארוואס שטאטערסטו? פארוואס שטאטערסטו? וואס yes no question? האסט געארבעט האסט געארבעט ערליך? יא צו ניין? what's the what's the גמגם? what's the stuttering? why you stuttering? it's yes no question that's it there should be no ifs buts נאר אזוי נאר אזוי. so די צווייטע שאלה איז פארוואס שטאטערסטו? now, even though ס'איז א שטיקעלע א שווערע תירוץ, נישט אזא פשוט'ע תירוץ דא, ס'איז אביסל א דוחק, און מ'זעט אסאך מאל אין די גמרא און ראשונים, מ'ענטפערט שווערע תירוצים, דוחק'דיגע תירוצים. so ס'איז אינטערעסאנט אז תשובת חתם סופר ברענגט ער צו בזה הלשון, רוב דוחקים אמת. ווען ס'איז דא א דוחק זאלסטו וויסן ס'איז אמת פשט. ווען דו זעסט א דוחק אין די גמרא, אין די תוספות ווי ס'זאל נאר זיין, זאלסטו וויסן אז ס'איז אז ס'איז אמת. so רבי יוסף חיים גרינוואלד האט נאכגעזאגט בשם די בית הלוי, זאגט ער משל למה הדבר דומה, וויאזוי קען מען דאס פארשטיין? אז ס'גייט זיך ארום א בלינדע מענטש דרייט זיך ארום אין א גרויסע חתונה זאל און ער וויל ארויסגיין, so קלאפט אויף די וואנט, אינמיטן finally טרעפט ער א גרויסע טויער, טראכט okay this is gonna take me out, ער גייט אראפ די flight פון steps, ער טרעפט זיך אין די מקווה, ער טרעפט זיך אין די basement, יא, ס'איז געווען א גרויסע טיר אראפ צו די basement, פיין, ער איז אנגעקומען צו די basement, finally ער דראפעלט זיך צוריק ארויף, און ער נעמט זיך זוכן די נעקסטע גרויסע טיר, און ער טרעפט, און ער טרעפט זיך אין די אין די קאלעך אויוון, יא, ס'איז נישט געווען הייס ברוך השם, ער איז נישט פארברענט געווארן, אבער על כל פנים, he was at the wrong spot. א חבר זעט וואס גייט דא פאר, זאגט קום איך וועל דיר צוהעלפן, און ער פירט אים אזוי צו, ער האלט אים אן די האנט, און ער נעמט אים צו די טיר, דער בלינדער טאפט אזוי אויפן וואנט, און ער פירט, האלא, דאס איז א טיר? דאס קען נישט זיין צו די טיר, דאס איז אזוי שמאל, it doesn't make sense. זאגט דער חבר, trust me, דאס איז די טיר, און איך וועל דיך מסביר זיין די חילוק צווישן מיר און דיר. זאגט ער, איך גיי מיט די ראיה. אויב אזוי דאס איז די טיר ארויסצוגיין, איך זעה דאס גייט דיך נעמען outside, I'm telling you this is the door. דו וואס דו גייסט טאפן, דו פילסט אז ס'איז שמאל, און פאר דעם טראכסטו אז די ברייטערע זענען די ריכטיגע and this is the wrong one, אבער די טירן ווי דו ביסט געגאנגען גייט דיך פירן אין עזאזל אריין, אין עזה, יא ס'גייט דיך נישט פירן אין ריכטיגע פלאץ. זאגט ער די גמרא און די ראשונים האבן געזען כל התורה כולה פאר זיך, זיי האבן געזען די פתח, it might look narrow for you, it might be a דוחק for you, אבער דאס גייט דיך ארויסנעמען אינדרויסן, דאס גייט דיך ברענגען צו די ריכטיגע פשט. דער וואס גייט אבער, די אלע וואס טאפען אין די פינסטערניש, זיי מיינען זיי האבן א בעסערע תירוץ, זיי מיינען דאס איז א שווערע תירוץ, אבער עס וועט דיך אנפירן אין די wrong פלאץ, עס וועט זיך סותר זיין מיט א צווייטע גמרא פון א צווייטע מסכתא, עס נישט אנקומען אין ערגעץ. תנו רבנן, made material, please, תנו רבנן, either way, whatever you want, just מאך יענץ אויף, תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, מבטא, די ווארט מבטא מיינט שבועה. ער זאגט מבטא ככר זה עלי, איז כאילו ער זאגט שבועה שלא אוכל ככר זה, ער זאגט מבטא איז א לשון פון שבועה. איסור, ווען ער זאגט די ווארט איסור ככר זה עלי איז אויך א לשון שבועה. now איסור איסור, וואס מיינט די איסור פון די ווארט איסור? איסור איסור, וואס איז די איסור פון די ווארט איסור? אויב ער זאגט איסור זה ככר איסור ככר זה עלי און ער האט עס עובר געווען, ער האט עס יא געגעסן, וואס גייט זיין די הלכה? איז אם אתה אומר איסור איז שבועה, אויב דו גייסט זאגן אז די ווארט איסור האט א דין שבועה, דעמאלס חייב גייט ער דארפן ברענגען א קרבן, אזוי ווי א שבועת ביטוי דארף ער ברענגען א קרבן, ואם לאו אויב ס'איז נישט קיין שבועה, מיר זעען די גמרא ס'וועט מיינען א נדר, איז פטור וועט ער זיין פטור פון א קרבן ווייל די קרבן ברענגט מען נאר אויף שבועה. איך האב געוואלט אנצינדן. You don't want this? די main זאך ניין ס'איז נישט געזעצט פאר אים if you don't mind I'm sorry. so now וואס מיינט די ברייתא צו זאגן אם אתה אומר איסור מיינט עס שבועה? אין other words וויאזוי קען זיין די תנא האט געהאט א ספק וואס ס'מיינט והא אמרת דו האסט אליינס געזאגט אז איסור שבועה היא אז די ווארט איסור מיינט א שבועה so what are you saying suddenly דו ווייסט נישט פונקטליך וואס ס'מיינט? אמר אביי הכי קאמר אזוי מיינט די ברייתא די תנא צו זאגן. מבטא מיינט שבועה. ווען ס'שטייט מבטא מיינט עס equal אזוי ווי א שבועה. ער זאגט מבטא ככר זה עלי איז כאילו ער האט געזאגט שבועה שלא אוכל ככר זה. אויב האט ער עובר געווען בשוגג דארף ער ברענגען א קרבן א שבועת ביטוי. איסור מותפס בשבועה. דער איסור קען זיך מיטכאפן מיט א שבועה. אין other words, ווען ער זאגט איסור ככר זה עלי איז כאילו ער האט קודם געשוואוירן אויף א צווייטע ברויט אז ער גייט עס נישט עסן. די whole wheat ברויט האט ער געשוואוירן ער גייט עס נישט עסן. יעצט ווען ער זעט די רעגולער ברויט, די rye bread, זאגט ער, די ברויט זאל זיין אזוי ווי יענע ברויט. ער אסר'ט עס מיט תורת הדפסה, ס'זאל חל זיין, די איסור זאל חל זיין אויף די ברויט. דאס מיינט הדפסה, ס'האט געכאפט, I'm transmitting די איסור פון די ברויט זאל אריבערגיין צו די ברויט. זאגט די תנא, וואס איז די שטארקייט פון די איסור? איסור איסור, וואס איז דאס? אם אתה אומר מותפס בשבועה, אויב דו גייסט עס connect ן צו א צווייטע ברויט וואס דו האסט פריער גע'אסר'ט מיט א שבועה, איז כמוציא שבועה מפיו דמי, איז כאילו האסט יעצט געשוואוירן אויף די ברויט אויכעט, און ממילא אויב די ערשטע געווען א שבועה איז די צווייטע אויך א שבועה, ממילא טאמער האסטו מזיד געווען גייסטו זיין חייב מלקות בשוגג, עס איז דארפן ברענגען א קרבן. די זעלבע זאך טאמער טוט איסור ככר זה אויף די ברויט, חייב גייט ער דארפן ברענגען א קרבן און מלקות ווייל ס'איז גע base ט אויף א שבועה, ואם לאו אויב ס'איז נישט געווען connected, linked, צו א שבועה, דעמאלס איז נישט אזוי ווי ער האט ארויסגעזאגט א שבועה, ממילא אויב ס'איז נישט קיין שבועה איז נישטא קיין קרבן און נישטא קיין מלקות, און פטור גייט זיין פטור פון די קרבן און מלקות. קומט אויס אין הוה אמינא האב איך געמיינט אז די איסור פאר זיך אליינס מיינט ס'האט א דין שבועה, איסור אליינס equals שבועה, אזוי ווי מבטא מיינט שבועה מיינט איסור אויך א שבועה, אויב אזוי איז נישט שייך נאכדעם צו זאגן אם אתה אומר, ס'איז נישטא קיין שאלה אויף דעם בכלל ווייל דו האסט שוין געזאגט אז שבועה מיינט אז איסור מיינט א שבועה. יעצט די מסקנא זאגט אביי די איסור מיינט הדפסה בשבועה, I'm connecting it to א שבועה, וואס איז די דין פון הדפסה אויף דעם זאגט די ברייתא איך ווייס נישט ווייל ס'ווענדט זיך צו וואס ער האט עס connected. זאגט די גמרא מאי דמבטא שבועה, ווי זעסטו אז די ווארט מבטא איז א לשון פון שבועה, לכאורה איז די מקור, דכתיב ווייל ס'שטייט אין פסוק או נפש כי תשבע, ווי אזוי? לבטא בשפתיים, זעה איך די תורה רופט אן ביטוי שפתיים, ביטוי, א לשון פון שבועה, אויב אזוי איז שווער, כ'וועל דיך ווייזן, איסור נמי זעה איך אויך דכתיב כל נדר וכל שבועת איסור, ס'שטייט אויך איסור צוזאמען מיט שבועה, וואלט איסור אויך געדארפט זיין א שבועה ממש, פארוואס זאגט די תנא אז ס'איז נאר א לשון הדפסה נאר ווען ס'איז linked צו א צווייטע שבועה, דעמאלס איז די שאלה, but דעמאלס איז דא האט עס דין ווי א שבועה, טאמער נישט האט עס נישט קיין דין פון א שבועה, לכאורה ס'וואלט שטייט דאך לעבן די שבועה as well וואלט זיך געדארפט האבן א דין אזוי ווי א שבועה. זאגט די גמרא אלא נאר וואס דען וואס מיין איך צו זאגן אלא מאי דאיסור מותפס בשבועה, וויאזוי ווייסטו אז די איסור איז א לשון פון זיך מיטכאפן מיט א שבועה, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ואם בית אישה נדרה או אסרה איסור על נפשה ווי אזוי? בשבועה, it was connected to a שבועה, שטייט ווייטער אין פסוק ושמע האישה והחריש לה וקמו כל נדריה וכל איסור אשר אסרה על נפשה יקום, so די אסרה איסור איז בשבועה מיינט. זי האט זיך גע'אסר'ט א חפץ אויף זיך אליינס דורך דעם וואס זי האט עס תופס געווען, מתפיס געווען, מיט א שבועה וואס זי האט גע'אסר'ט פון פריער. זעסטו אז די ווארט איסור מיינט התפסה מיט א שבועה. But I have a problem with that as well. ווייל מבטא נמי הא כתיב, כ'וועל דיך ווייזן ביי מבטא שטייט אויכעט נפש כי תשבע לכל אשר יבטא את האדם בשבועה. ביטוי איז אויך connected צו א שבועה. איז משמע אז די ביטוי איז אויך נאר א תפסה, נישט קיין שבועה פאר זיך אליינס. Why are you separating the two? אלא אמר אביי, זאגט אביי, מבטא מיינט זיכער שבועה, א רעגולער שבועה. ווי לערן איך עס ארויס? מהיכא פון די following פסוק. אם היה תהיה לאיש ונדריה עליה, או מבטא שפתיה אשר אסרה על נפשה, ושמע איש והחריש לה וקמו נדריה ואסריה. Now דא ווען ס'שטייט או מבטא שפתיה אשר אסרה על נפשה איז זיכער אז ס'מיינט א שבועה. פארוואס? די נדר שטייט בפירוש אין פסוק. קיין שבועה שטייט אבער נישט. So ואילו שבועה לא קאמר. במאי אסרה עצמה, וויאזוי? אוי מבטא שפתיה. אבער ס'שטייט אבער שטייט נדר, אדער נדר, אדער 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 מבטא. ס'שטייט נישט שבועה. So מיט וואס איז די איסור? מוז זיין by process of elimination אז מבטא מיינט שבועה אז מבטא במבטא אליינס זעה איך אז דאס אליינס הייסט שוין אויך א שבועה. ניין לגבי איסור זעהן מיר נישט אז ס'זאל שטיין אין פסוק בכלל אן די ווערטער שבועה לעבן דעם. איז דאס proof אז מבטא מיינט א שבועה פאר זיך אליינס? איסור איז נאר בהתפסה. רבא אמר, רבא זאגט איך וועל זאגן א צווייטע תירוץ, לעולם אימא לך אין אמת אריין וועל איך דיר זאגן אז מתפיס מיינט בשבועה, לאו כמוציא שבועה מפיו דמי, אפילו התפסה אז מתפיס איז נאר מיט א שבועה, ס'איז נישט אזוי ווי א separate שבועה, ס'הייסט נישט אזוי ווי דער ארויסזאגט א שבועה פאר זיך אליינס. וואס דען האט די תנא געהאט א שאלה? והכי קאמר, אזוי זאגט די ברייתא, מבטא מיינט שבועה, מבטא ככר זרע עלי איז כאילו ער האט געשוואוירן איך גיי נישט עסן די ברויט. איסור נמי שבועה איז אויך א full fledged שבועה. איסריי דאיסור, איסוריי דאיסור, די איסור פון די ווארט איסור ווען ער זאגט אז ס'מיינט א שבועה, ווענדט זיך מיט וואס האסט געזאגט, פארוואס? ווייל הטילו הכתוב, טיילמאל זעט מען די פסוק געשריבן איסור בין נדר לשבועה, it's in between די צוויי זאכן, און ממילא ווענדט זיך ווי שטייט די חמור איין, זאגט מען, ווי, מיט וואס איז עס connected. הוציאו בלשון נדר, אויב ער געזאגט ככר זה עלי, אזוי ווי מענטשן וואס מאכן א נדר, זאל דער ברויט אויך זיין אסור אויף מיר אויף א קרבן, איז דער לשון איסור גייט זיין א נדר. אויב האט ער עובר געווען בשוגג דארף ער נישט ברענגען קיין קרבן, ווייל דער קרבן, די חיוב קרבן קומט נישט אויף קיין נדר. דער ר"ן אין נדרים איז מסביר די חילוק צווישן א נדר און א שבועה, גברא און חפצא. ווען ער זאגט א לשון נדר, אסר'ט ער די חפצא אויף זיך, ער אסר'ט דער ברויט פאר אים אליינס. So די ברויט איז אסור, ער איז מותר, דער ברויט זאל זיין אזוי ווי א קרבן. מה שאין כן בשבועה, אסר'ט ער זיך אליינס, ער זאגט ער, דער גברא גייט נישט עסן דער ברויט. So אויב ער געזאגט ככר זה עלי כקרבן, איז עס אזוי ווי א נדר. טאמער האט ער געזאגט א איסור ער גייט נישט עסן דער ברויט, איז עס א שבועה. טאמער האט ער עובר געווען, ס'איז א שבועה דארף ער ברענגען א קרבן. Now, obviously אפילו ביי א נדר אויב ער האט עובר געווען איז ער אויך עובר, ער דארף א כפרה אויף דעם. נאר וואס דען, די קרבן איז נישטא, די קרבן איז exclusive נאר פאר א שבועה. נאר האב איך געזאגט בלשון שבועה, ער האט געזאגט איסור שלא אוכל ככר זה, וואס איז similar צו די לשון פון איינער וואס שווערט, שבועה שלא אוכל ככר זה, דעמאלסט איז עס א שבועה, און טאמער האט ער עובר געווען בשוגג גייט ער דארפן ברענגען א קרבן פאר שבועת ביטוי, און דאס איז פשט אין די ברייתא. אויב דער נודר האט געזאגט איסור בלשון שבועה, למשל, ער האט געזאגט איסור שלא אוכל ככר זה, דעמאלסט איז ער חייב א קרבן, און טאמער נישט, אויב ער האט עס נישט געזאגט בלשון שבועה נאר בלשון נדר, למשל ער האט געזאגט איסור ככר זה עלי, איז ער פטור פון די קרבן, ווייל ס'איז נישט קיין שבועה, ס'איז נאר א נדר, אויף א נדר איז נישטא קיין קרבן. פרעגט די גמרא היכן הטילו, ווי זעה איך אז די ווארט איסור איז like in between געסענדוויטשט צווישן א נדר און א שבועה, זאגט רבא שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק פון בית אשה נדרה, או אס איז נדר, או אסרה איסור, די ווארט איסור, על נפשה בשבועה וגומר, זעסט אז איסור שטייט צווישן נדר און שבועה. זאגט די גמרא ואזדו לטעמייהו, אביי און רבא האבן דאך געלערנט דא צוויי אנדערע פירושים אין די ברייתא, גייען according צו זייער שיטה אין א צווייטע פלאץ. די איתמר'ס האבן געלערנט אמוראים לערנען מתפיס בשבועה, ער זאגט ער גייט נישט, ער שווערט ער גייט נישט עסן די ברויט, און שפעטער זאגט ער אויף א צווייטע ברויט הרי זו כזו, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן די whole wheat, יעצט זאגט ער אויף די rye bread דאס זאל זיין אזוי ווי די. איז אביי אמר, אביי זאגט כמוציא שבועה מפיו דמי, כאילו ער האט גערויסגעזאגט א לשון שבועה פון זיין מויל, כאילו ער האט געשוואוירן אויף די צווייטע ברויט אז ער גייט עס נישט עסן, טאמער האט ער עובר געווען אויף די צווייטע ברויט, דארף ער ברענגען האבן מלקות טאמער עס איז געווען א מזיד און א קרבן אזוי ווי פאר א שוגג, כאילו א רעגולער לשון שבועה. ורבא אמר לאו כמוציא שבועה מפיו דמי, ס'הייסט נישט אזוי ווי ער האט ארויסגעגעבן א שבועה, ווייל רבא האלט התפסה בשבועה הייסט נישט קיין שבועה, אביי האלט ס'אזוי ווי א שבועה, רבא האלט ס'איז נישט קיין שבועה. פרעגט די גמרא א קשיא אויף רבא, מיתיבי כ'וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא, איזהו איסור האמור בתורה, וואס מיינט די איסור וואס שטייט אין די תורה? האומר, אז איינער זאגט הרי עלי שלא אוכל בשר, כ'גיי נישט עסן קיין פלייש, ושלא אשתה יין, איך גיי נישט טרינקען קיין וויין היינט, כיום אזוי ווי א אנדערע טאג, אזוי ווי א אנדערע טאג וואס ער האט זיך מקבל געווען אז ער גייט נישט עסן, למשל, שמת בו אביו וואס זיין טאטע איז נפטר געווארן ס'איז די יארצייט יענעם טאג, אדער כיום שמת בו פלוני זיין רבי איז נפטר געווארן יענעם טאג, אדער כיום שנהרג בו גדליה בן אחיקם, צום גדליה, די famous צום גדליה, so either way, whichever one האט connected צו דעם, אדער כיום שראו ירושלים בחורבנה, ווען ירושלים איז חרוב געווארן, ס'דא מענטשן וואס פירן זיך אז ווען מ'זעט ירושלים נישט אויפגעשטעלט אייט, עסט מען נישט קיין פלייש יענע טאג, איז אסור טאר ער נישט עסן, ער האט געזאגט ס'זאל זיין אסור היינט אזוי ווי דיע טעג איז אסור זאל ער נישט עסן. ואמר שמואל, זאגט שמואל פשט אין דער ברייתא, והיא דאס איז נאר שנדור ובא מאותו היום, ער האט פארדעם שוין גע'אסר'ט אויף זיך נישט צו עסן זיין טאטע'ס יארצייט, פארדעם גע'אסר'ט אויף זיך נישט צו עסן צום גדלי', און יעצט האט ער צוגעלייגט אז דער גרינעם דינסטאג זאל זיין אזוי ווי די הלכה. ס'זאל זיין אסור אזוי ווי די טאג, איך ווייס וואס דו גייסט פרעגן. צום גדלי', right? היתכן? Why? How does he have a right? So let, we're gonna talk about it in a moment. אבער פארדעם, רבי סטעפאנסקי האט געזאגט, ווען זיין מאמע איז נפטר געווארן איז געגאנגען פרעגן רבי חיים קאניעווסקי טאמער זאל פאסטן אויף די יארצייט. האט רבי חיים געזאגט ס'איז א גוטע זאך, אבער זיי עס מקבל בלי נדר. די יארן שפעטער ווען ער האט אנגעהויבן פארלערנען, זאגט ער ס'איז געווען כמעט אוממעגליך, was so hard to do, און היות ער האט עס געטון בלי נדר, he was he was off the hook, האט ער נישט נישט געהאט קיין פראבלעם. אבער אינטערעסאנטע זאך, די רמ"א שרייבט להלכה אז מ'זאל פאסטן אויף די טאטע'ס יארצייט, אויף די מאמע'ס יארצייט. ער ברענגט די מקור די ריב"ש פון די ראשונים. אבער די גר"א מוטשעט זיך, ווי איז די מקור? מ'זעט נישט אין די גמרא, מ'זעט נישט אין פסוקים אז ס'זאל זיין א חיוב צו פאסטן אויף די טאטע'ס יארצייט. ברענגט די גר"א לכאורה איז די גמרא די מקור, מ'זעט אז it was a righteous thing to do, לכאורה איז דאס די ריכטיגע זאך. כ'האב איבער דאס געווען פון ראביי בורנסטין. so כ'האב איבערגעזאגט די חלק פון רבי סטעפאנסקי צו רבי דוד שמואל. זאגט מיר אז ס'דא א פלא'דיגע זאך פון רבי עקיבא אייגער, ער שרייבט א צוואה פאר זיינע קינדער, זאגט ער, עטס זאלטס נישט פאסטן אויף מיין יארצייט, פאסט נישט, רבי עקיבא אייגער, פאסט נישט אויף מיין יארצייט, אבער, אינטערעסאנטע זאך, אינטערעסאנטע דעה, מ'זאל צעטיילן די twenty four hour period, מ'זאל לערנען. צעטיילטס די day צווישן די קינדער און אייניקלעך, מ'זאל לערנען, ענדיגט צו ווייטער. אדער ענק אליינס, אדער צאלטס איינער זאל לערנען. שיינע געדאנק. א חשוב'ע זאך. ווייסט אויב ס'איז שייך נאכצומאכן, but definitely a nice thing. על כל פנים, so דער מענטש איז connecting די היינטיגע טאג צו א צווייטע טאג וואס ער אליינס האט שוין גע'אסר'ט. ווייל די גמרא האט פארשטאנען אז וויאזוי איז חל די נדר אלץ הדפסה, עס מדפיס די היינטיגע טאג אין א נדר פון א אנדערע טאג, זאגט די תנא, וואס מיינט א איסור וואס שטייט אין די תורה, וואס מיינט, וואס ליגט באהאלטן אין די ווארט איסור ווען די תורה שרייבט אין פרשת נדרים, לא יחל דברו, אויף דעם זאגט ער אז ס'איז א נדר פון הדפסה. זאגט די גמרא בשלמא לאביי, גאנץ רעכט לויט אביי פארשטיי איך מדמתפיס בנדר איז נדר, ער connect עס צו א נדר האט עס א דין אזוי ווי א רעגולער נדר, מתפיס בשבועה איז כאילו ער האט געשוואוירן שבועה, א full fledged שבועה, whatever you connect it to, that's what you are, שטייט אין חסידישע ספרים מען connect זיך צו א צדיק ווערט מען אזוי ווי א צדיק אליינס, יא ס'האט השפעה, מען ווערט מיטגעשלעפט, דא זעט מען די יסוד, בנדר. און נפלא כי לא אבער יעצט ווען connect ן, whatever your goal איז, you connect yourself to, נדר בנדר, טאמער ס'איז מיט א נדר ווערסטו א נדר, טאמער ס'איז מיט שבועה ווערט עס א שבועה, כ' עמוד בית. אבער אלא לרבא וואס האלט אז מתפיס בשבועה איז גארנישט, ס'האט נישט חל געווען קיין שבועה, איז אויב אזוי א מתפיס בנדר איז אויך נישט קיין נדר, קשיא איז לכאורה שווער פון די ברייתא וואס דא שטייט קלאר אין די ברייתא אז מתפיס בנדר איז עובר אויף די איסור פון לא יחל דברו. אמר לך רבא, וועט רבא דיך ענטפערן, די נדר, די נדר וואס די תנא רעדט דא וועגן, רעדט מען נישט וועגן א נדר פון הדפסה, נאר מען רעדט וועגן א רעגולער נדר. דער נודר דא האט דערמאנט אנהייב פון זיינע ווערטער, הרי עלי שלא אוכל בשר. ער האט געזאגט ער נעמט אויף זיך ער גייט נישט עסן קיין פלייש. Now even though ער האט עס צוגעלייגט און connected אזוי ווי יענע טאג, די הוספה doesn't change anything וואס ער האט געזאגט פארדעם. דאס הייסט נישט קיין הדפסה, ער האט געמאכט א נדר היינט גייט ער נישט עסן, אזוי ווי יענע טאג, יענע טאג איז אסור פון פריער, he is not connecting one to the other, די פאקט אז ער לייגט צו צו די אנדערע טאג doesn't change די מציאות און ממילא לייגט ער גארנישט צו. Sorry. תריץ אביי מהכא, איזהו איסור נדר האמור בתורה, הוא אומר הרי עלי שלא אוכל בשר ושלא אשתה יין כמיום שמת בו אביו אדער כיום שנהרג בו פלוני, ואמר שמואל האט שמואל מסביר און דאס רעדט זיך ווי שנדר ובא מאותו היום אז ער האט שוין פון פריער מקבל געווען בנדר אז פלייש און וויין גייט זיין אסור אויף אים יעדן טאג ביי די טאג טאטע'ס יארצייט. יענץ זאגט אויף א גרינעם דינסטאג ס'זאל זיין אזוי ווי די טאטע'ס יארצייט, אויב אז א טאג וואס ער האט אויף זיך גע'אסר'ט פון פריער. זאגט די תנא די נדר איז נישט חל נאר טאמער האט ער קודם געזאגט exactly הרי עלי שלא אוכל בשר און נאכדעם האט ער עס connected. אין other words, צוויי זאכן. ער זאל זאגן אז די פלייש זאל זיין אסור אויף מיר די טאג. ער זאגט בפירוש א לשון איסור אויף די פלייש וואס ליגט דא אין front. number two, ער זאל עס connect ן מיט א אנדערע נדר וואס ער האט געמאכט, למשל ביום שמת בו אביו וואס ער אליינס האט גע'אסר'ט, מה שאין כן אויב ער האט גע'אסר'ט צו עסן, למשל ער האט גע'אסר'ט צו עסן א דבר אחר, חזיר, יא, גייט עס נישט חל זיין, ווייל ער האט נישט גע'אסר'ט דער חזיר, ס'איז שוין גע'אסר'ט דורך דער אייבערשטער, עס איז נישט קיין דבר הנדור, ס'איז א דבר האסור גייט עס נישט חל זיין. so פשט אין די ברייתא גייט זיין, דער נאר דער וואס אז איינער וואס האט געמאכט א נדר בדרך הדפסה אן זאגן exactly וואס ס'איז, ער זאגט הרי עלי יום זה כיום שמת בו אבי, דעמאלטס גייט די נדר נישט חל זיין ווייל האסט נישט גע'אסר'ט קודם דער טאג, איך דארף ערשט וויסן דו האסט גע'אסר'ט דער טאג, וועל איך יעצט אסר'ן דער טאג זאל זיין אסור אזוי ווי דער טאג וואס די טאטע וואס איז די טאטע'ס יארצייט. so פון רבא'ס פשט אין די ברייתא און וויאזוי שמואל האט געלערנט לערן איך אז אפילו דער וואס זאגט ארויס די נדר און נאכדעם connect ער עס צו עפעס אנדערש, טאמער האט עס connected צו א זאך וואס איז נישט קיין נדר איז די נדר נישט חל. מאי טעמא? וואס איז טאקע די reason דערפון? ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק איש כי ידור נדר, די ווארט נדר דא לכאורה איז איבריג, so קען שטיין איש כי ידור, וואס פעלט אויס די נדר להשם? עד שידור בדבר הנדור, ער דארף ער דארף עס connect ן צו א זאך וואס איז שוין אסור וועגן א נדר, ווייל טאמער האט עס connected מיט עפעס אנדערש וואס איז למשל בשר חזיר גייט עס נישט זיין קיין נדר. פרעגט די גמרא, אונז האבן געלערנט דא אין די ברייתא הרי עלי שלא אוכל בשר כיום שמת בו אביו, ער האט שוין געמאכט א נדר פארדעם אויף די טאג איז עס אסור. פרעגט די גמרא פשיטא אוודאי איז עס אסור, ער האט דאך געמאכט א נדר, ס'איז קלאר אז connected צו די אנדערע נדר, it doesn't make it worse, אוודאי איז עס אסור. נאך פרעגט, ענטפערט די גמרא, די חידוש דא איז וואס יאסי האט געבאדערט, כיום שנהרג בו גדליה בן אחיקם איצטריך ליה, די תנא וויל אונז לאזן הערן א חידוש, דער וואס אסר'ט אויף זיך בשר און וויין, אזוי ווי די טאג וואס גדליה בן אחיקם איז געהארגעט געווארן, א גראדע איז געהארגעט געווארן ראש השנה, מען האט עס אפגעשטופט צו צום גדליה, but מיט דעם אלעם איז עס נאך אלץ א נדר, און ממילא האב איך שוין צוגעברענגט נאך פעלער even though it wasn't needed, דאס האט מען געשמועסט נעכטן פון רבי סטעפאנסקי דערציילט מעשות איבער און איבער, יעדע מאל change ט עס אביסל, ממילא אלץ די חידוש קען מען עס נאכאמאל דערציילן, so ער האט דא געזאגט multiple זאכן, איין זאך וואס איז א חידוש, דאס איז די עיקר דגוש וואס ער האט געדרוקט, ממילא האט ער געברענגט די rest. נאר וואס איז די חידוש טאקע? ווייל סלקא דעתך אמינא וואס יאסי האט געפרעגט, כיוון דכי לא נדר אפילו ווען ער וואלט נישט גע'אסר'ט צום גדליה, נמי אסור איז אויך אסור ווייל ס'איז א מצוה מדברי קבלה צו פאסטן, אויב אזוי זאל עס זיין similar צו חזיר וואס די נדר זאל נישט חל זיין, כי נדר נמי לא הוי עליה איסור זאל נישט די נדר חל זיין, והאי לאו מיתפס לנדר הוא, ס'זאל נישט הייסן אזוי ווי עס connected צו א צווייטע נדר, אויב אזוי זאל די נדר נישט חל זיין. קמשמע לן לאט מיך די תנא הערן א חידוש, די נדר איז יא חל, ווייל די ערשטע נדר אויף צום גדליה איז יא חל, ווייל נדרים זענען חל אפילו אויף א דבר מצוה, קומט אויס ער האט תולה געווען בדבר הנדור ממילא איז עס חל. so even though צום גדליה האט א איסור צו עסן, ס'איז similar צו עסן חזיר, אבער מיט דעם אלעם ווען ער האט גע'אסר'ט ער גייט נישט עסן וויין, גייט נישט עסן קיין פלייש און וויין אין צום גדליה האט די נדר חל געווען. ווייל ס'איז א דברי חכמים, ס'איז א דברי חזל, און ממילא ווען ער connected א צווייטע טאג צו צום גדליה, האט עס חל געווען די נדר. די reason אויף דעם איז, פארוואס טאקע א איסור פרטי אויף צום גדליה גייט חל זיין, ווייל די איסור תענית צום גדליה איז א איסור גברא. די נדר וואס ער האט געמאכט איז א איסור חפצא, so he's adding something that wasn't there before, ממילא איז עס יא חל. אויבן האט רבא געזאגט און מיט אלעם האט רבא געזאגט אז דער וואס זאגט א לשון איסור און ער האט עס connected צו עפעס א צווייטע זאך, ער האט עס געזאגט בלשון שבועה, א איסור שלא אוכל איז עס א שבועה, און אויב עס זאגט בלשון נדר, ככר איסור ככר זה אולי, גייט עס האבן א דין פון א נדר. זאגט די גמרא ואף רבי יוחנן סבר לה להא דרבא, רבי יוחנן also agrees צו רבא'ס הלכה, ווי זעה איך דאס? דכי אתא רבין, ווען רבין איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר רבי יוחנן האט ער מיך נאכגעזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן, מבטא לא אוכל לך, טאמער ער האט געזאגט א לשון מבטא א לשון שבועה איך גיי נישט עסן, אדער איסור לא אוכל לך, האבן זיי ביידע הלכה אזוי ווי שבועה א full fledged שבועה, ווייל ווען ער וואלט געהאלטן אזוי ווי אביי וואס האלט אז ווען ער זאגט איסור לא אוכל לך וואלט ער געדארפט זיין אזוי ווי א תפוסה בשבועה נישט א שבועה אליינס, היות ער האט געזאגט אז ס'איז א שבועה אליינס מוז זיין אז ער האלט אזוי ווי רבא. כי אתא רב דימי, רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר רבי יוחנן, נאכגעזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן, טאמער האט ער געזאגט שבועה שאוכל, אז ער האט געשוואוירן ער גייט עסן, ער האט עובר געווען אויף די שבועה און ער האט נישט געגעסן, אדער ער האט געשוואוירן ולא אוכל, איך גיי נישט עסן, און ער האט יא געגעסן, אדער יעדע שבועה וואס א מענטש שווערט אויף להבא, אין די future, אז ער גייט טון אדער גייט נישט טון, ער האט עובר געווען, הייסט דאס א שבועת שקר. now ואזהרתיה, וויאזוי גיי, וויאזוי דארף מען אים ווארנען, ווי האט די תורה געווארנט מען זאל דאס נישט טון, מהיכא, from the following פסוק, די פסוק זאגט, לא תשבעו בשמי לשקר, שווער נישט מיט מיין נאמען און טו פארקערט, זאג ליגנט פארקערט. so דער וואס שווערט ער גייט נישט עסן און ער גייט און ער עסט יא, דארף מען אים ווארענען, דאס הייסט מען דארף דיך ווארענען פארדעם, what's the לשון that you should warn him with, זאגט דער פסוק, דער פסוק זאגט לא תשבעו בשמי לשקר. אבער אז איינער זאגט שבועה אכלתי אין א past tense. אדער און באמת האט ער יא האט ער נישט געגעסן, אדער ולא אכלתי איך האב נישט געגעסן און really האט ער יא געגעסן, דאס איז נישט קיין שבועת שקר, דאס איז א שבועת שוא וואס דו האסט פריער געזאגט, עס איז immediately שוין יעצט א ליגנט, so ממילא איז דא א different אזהרה, ער האט יעצט געזאגט ליגנט, ער האט געשוואוירן פאלש, ווייל ער האט עס יא געטון, ער האט עס נישט געטון, ס'איז פארקערט פון וואס ער האט יעצט געזאגט, ואזהרתה מהיכא לא תשא את שם השם אלקיך לשווא, in other words, זאג נישט ארויס די אייבערשטער'ס נאמען אין vain, פאר גארנישט, פאר בטלה, לחינם. און דער וואס האט געזאגט שקר בשעת ער האט געשוואוירן האט ער מוציא שם געווען לבטלה, ממילא דארף מען אים ווארענען with the following פסוק. און רש"י איז מסביר די ווארט שוא מיינט שטותים, ס'איז גארנישט. א שבועה להבא איז א possibility, קען זיין דו גייסט נאך מקיים זיין, קען זיין דו גייסט עס נישט מקיים זיין, אבער א שבועה לשעבר, די second דו שווערסט עס איז עס שוין שטותים, דאס מיינט שבועת שוא. קונמות, אז איינער איז עובר אויף א נדר שנדר יא ביי די ביי די ווען מ'איז מתיר נדר איז איינער פון זיי כל איסור וכל נדר וכל קונם וכל קונמות, ס'איז א חלק פון די פון די לשון דארטן איז עובר בלא יחל דברו, זאלסט נישט מאכן דיינע ווערטער פאר חולין, in other words אויב האסטו מקבל געווען עפעס אויף להבא, you better זיי עס מקיים. ער לערנט רב דימי אז ער קומט נישט דא וואר דער לאו קומט נאר ווארענען אויף איין זאך, זאלסט נישט עובר זיין אויף די נדר, אבער אויב האסטו מקבל געווען אויף זיך אליינס א לשון שבועה, וועג האט ער נישט באקומען קיין מלקות אויף די לאו, ווייל נאר וועלכע לאו יא, אלס די לאו פון לא תשבו והשמיעו לשקר. קומט אויס מ'האט צוטיילט אויף דריי זאכן. די שבועה אויף להבא גייט מען ווארענען לא תשבו והשמיעו לשקר. להבא, ביז זיי'ס מקיים. שבועה אויף לשעבר איז א שבועת שוא, די שטותים שבועה. א נדר איז ולא יחל דברו איז זיין מקיים וואס די האסט געזאגט. מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. שוא ושקר אחד הם. שטייט א ברייתא א blanket interesting statement. שוא ושקר אחד הם. מאי לאו, לכאורה מיינט עס צו זאגן אז א שבועת שוא און א שבועת שקר זענען ביידע די זעלבע, מדשב לשעבר, אזוי ווי ביי שטותים ווייסט מען אז ס'מיינט אין די past, אזוי ווי ער שווערט אויף א זאך וואס איז נישט מעגליך צו זיין, ער האט געזען א camel flying, יא ס'איז נישט מעגליך ס'זאל זיין, ס'איז נישט מעגליך ס'זאל מקוים ווערן, אף שקר נמי לשעבר also means in the past, so אויב דאס מיינט אז ביידע זענען די זעלבע סארט שבועה, אלמא זעסטו פון דעם לכאורה אז דער וואס שווערט אכלתי און באמת האט ער נישט געגעסן, ולא אכלתי, ער האט געזאגט אז ער גייט נישט, ער האט נישט געגעסן, און למעשה האט ער יא געגעסן, שקר הוא איז עס שקר, so איז ער עובר אויף לא תשבו והשמיעו לשקר, וואס מיינט, זאג נישט ארויס קיין ליגנט בשעת דו שווערסט, ס'הייסט נישט קיין שבועת שוא, ווייל נישט יעדער איינער ווייסט יעצט אז ער האט יא געטון אדער נישט געטון, דער פרעמדער מענטש וואס שטייט דארטן אויף די זייט has no idea אויב ער האט מקיים געווען אדער נישט, so ס'איז נישט מוכרח אז ס'איז א שבועת שוא, ס'איז א שבועת שקר, קומט אויס די ברייתא איז ער זיך סותר צו רב דימי, רב דימי האט געזאגט א שבועה לשעבר הייסט א שבועת שוא, א שבועת שקר איז א שבועה דלהבא, דא זעהן מיר לכאורה א סתירה, זאגט די גמרא מידי איריא, וואס ער זאגט אז ס'איז ממש איינס, הא כדאיתא והא כדאיתא, א שבועת שוא איז איין זאך, שבועת שקר איז א אנדערע זאך, איי מאי דבר אחד, דען די ברייתא האט מעשה געזאגט אז one thing, מיט וואס זענען זיי די זעלבע? דבדיבור אחד נאמרו, דער אייבערשטער האט ארויסגעזאגט עשרת הדיברות האט ער געזאגט ביידע אויף איין מאל, אין פרשת יתרו שטייט לא תענה לרעך עד שקר, אין פרשת ואתחנן שטייט לא תענה לרעך עד שוא, דאס מיינט זיי זענען equal, דער תנא זאגט שוא ושקר אחד הם, זענען געזאגט געווארן הר סיני ביידע אויף איין מאל, כדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט א ברייתא א similar זאך וואס איז אויך געזאגט געווארן אויף איין מאל, זכור ושמור, ווייל לגבי עשרת הדיברות איין פלאץ לגבי שבת קודש, איין פלאץ שטייט א לשון זכור איין פלאץ שטייט א לשון שמור, בדיבור אחד נאמרו, די פרשת יתרו שטייט זכור את יום השבת לקדשו, אין פרשת ואתחנן שטייט שמור את יום השבת לקדשו, לערנט ארויס די תנא אז מעמד הר סיני האט די אייבערשטער געזאגט ביידע אויף איין מאל, ס'איז א זאך וואס א מענטש קען נישט פארשטיין, א מענטש קען עס נישט הערן, א מענטש קען עס נישט זאגן, מה שאין יכול הפה לדבר, א physical מויל, א human מויל קען עס נישט זאגן, מה שאין האוזן יכול לשמוע, א human אויער קען עס נישט הערן צוויי זאכן אויף איין מאל. זאגט די גמרא בשלמא, אויב דו געדענקסט די אלטע הצלה radios, יא ווען צוויי מענטשן האבן גערעדט, וואס איז געווען? היינט קען מען נישט, אבער די אמאליגע radios איז געווען gibber gibber gibber, יא מען האט גארנישט געקענט הערן, ס'איז די אוזן, אויער קען נישט הערן קיין צוויי קולות אויף איינמאל. זאגט גמרא בשלמא התם לגבי זכור ושמור פארשטיי איך פארוואס די אייבערשטער האט געזאגט צוויי זאכן אויף איינמאל בדיבור אחד נאמרו, כדרב אדא בר אהבה אזוי ווי די הלכה וואס רב אדא בר אהבה האט ארויסגעלערנט, דאמר רב אדא בר אהבה, even though בדרך כלל ווייסט מען נשים זענען פטור פון מצוות עשה שהזמן גרמא, but נשים חייבות בקידוש היום דבר תורה, זיי האבן א חיוב מן התורה צו הערן קידוש שבת. נאר וואס מיינט קידוש אז מיר שוין זעהן. דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק זכור את יום השבת לקדשו דערמאן עס, זאג עס, ושמור את יום השבת לקדשו, so די ציווי פון זכור איז א מצוות עשה, חזל זאגן וויאזוי איז מען מקיים די מצוות עשה, זכרהו על היין, ווען שבת קומט אריין, מאך קידוש. די ציווי פון שמור איז א מצוות לא תעשה, זיי careful זאלסט נישט מחלל שבת זיין דורך טון א מלאכה. די תורה גלייכט צו זכירת שבת צו שמירת שבת, כל שישנו בשמירה, everybody including פרויען זענען מחיוב אין שמירת שבת, אויב אזוי ממילא ישנו בזכירה איז אויך מחיוב אין קידוש. והני נשי, די פרויען הואיל ואיתנהו בשמירה, זיי האבן יעדע לא תעשה זענען זיי מחיוב, even though ס'איז א זמן גרמא זענען זיי מחיוב אין שמירת שבת, איתנהו נמי בזכירה זענען זיי אויך מחיוב בקידוש על היין. אבער אלא הכא דא לגבי עדות, מאי הלכתא מיבעי ליה, פארוואס האט אויסגעפעלט צו זיין שבועת שקר מיט שבועת שוא בדיבור אחד? היות ס'איז no special הלכה וואס איך לערן ארויס פון דעם, פארוואס האט דער תנא געזאגט שבועת שוא ושקר איז אחד הן? האסטו א famous famous קשיא, אויב וויאזוי מ'לערנט יעצט אז נשים זענען מחיוב אין קידוש מן התורה, בפשטות איז מען יוצא די חיוב מן התורה דורך הזכרת שבת אפילו נישט אויף וויין. פשוט לערנט מען מ'איז יוצא זכירת שבת אפילו נישט אויף וויין. so אויב אזוי די מאן וואס האט שוין געדאווענט מעריב אין שול, ער האט שוין געזאגט ביי שמונה עשרה מקדש השבת, ער האט שוין יוצא געווען די מצות עשה דאורייתא. ער קומט אהיים און ער מאכט קידוש אויף וויין, איז ער יעצט א מחיוב נאר מדרבנן. זיין פרוי וואס האט בדרך כלל נאך נישט געדאווענט איז נאך אלץ מחיוב מן התורה. ווי אזוי קען די מאן וואס איז מחיוב מדרבנן מוציא זיין די פרוי וואס איז מחיוב מן התורה? How does that work? האט רבי עקיבא איגר געזאגט, שטייט נישט אין קיין שום פלאץ מ'איז יוצא די דאורייתא דווקא ביי דאווענען. Any time דו דערמאנסט שבת האסטו שוין מקיים געווען די איסור די חיוב מן התורה. So ווען די מאן קומט אהיים פון שול און די ווייב באגריסט אים גוט שבת האט שוין מקיים געווען די מצוה עשה מן התורה. So at this point יעצט ווען מ'גייט מאכן קידוש סיי די מאן סיי די פרוי זענען יעצט ביידע נאר מחיוב מדרבנן קען א דרבנן מוציא זיין מדרבנן but be careful if you're not in talking terms with your wife and you just go straight to קידוש good to settle before that. שבת איז אויך גוט. קענסט שרייען גוט שבת, וואס געדענק איך? שלעכט שבת. שבת, ניק דו זאגסט שבת. שבת. שלעכט שבת. קען זיין מ'איז יוצא מיט בענטשן לעכט אויך, זאגסט גוט, קען זיין, I don't know. לכאורה. קען זיין ס'איז נאך פאר שבת, I don't know. Okay. So די גמרא accepts וואס מ'האט דא אפגעשטופט, און לאמיר צו, די גמרא זאגט לאמיר צוריק גיין וויאזוי מ'האט פארשטאנען פריער, די ברייתא רעדט זיך וועגן א שבועת שוא און שבועת שקר, אלא נאר וואס דען שוא ושקר אחד הן מיינט כשם שלוקה על שוא, אזוי ווי איינער גייט באקומען מלקות אויף א שבועת שוא, כך לוקה נמי על שקר אויף א שבועת שקר as well, ביידע זענען מחיוב מלקות. פרעגט די גמרא, one second, כלפי לייא, ס'איז פונקט פארקערט, די וויאזוי ביסטו תולה די מלקות פון שבועת שקר אזוי ווי שבועת שוא, אויף שבועת שקר להבא, אויף שבועת שקר להבא, די פאל ווען ער האט געשוואוירן אז ער גייט נישט עסן, ער האט עובר געווען ער האט יא געגעסן, איז די סברה זאגט ער זאל באקומען מלקות, פארוואס? ער האט עובר געווען במעשה בידיים, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן, ער האט געטון א physical פעולה, ער האט יא געגעסן. מה שאין כן ביי שבועת שוא, איז א חידוש ער זאל באקומען מלקות, ווייל למעשה טוט ער גארנישט, ער טוט, ער איז נאר זינדיג נאר מיט רעדן, נישט מיט א physical מעשה, און בדרך כלל אויף א לאו שאין בו מעשה, באקומט מען נישט קיין מלקות, so די לימוד וואלט געדארפט גיין פארקערט, די שבועת שוא לערן איך ארויס פון שבועת שקר. זאגט מען אלא נאר וואס דען איינער זאגט פארקערט כשם שלוקה על שקר, אזוי ווי ער באקומט מלקות אויף א שבועה פון שקר, דורך עס געטון דורך א מעשה, ער האט געשוואוירן ער גייט נישט עסן, ער האט יא געגעסן, אויב אזוי איז א לאו שיש בו מעשה, אויף דעם פארשטיי איך אז מען באקומט מלקות, כך לוקה נמי אזוי אויך זאל ער אויך באקומען על שוא, even though ס'איז נישטא קיין מעשה. פארוואס? ווייל דער פסוק זאגט, כי לא ינקה השם, דער אייבערשטער גייט נישט ריינוואשן, את אשר ישא את שמו לשווא, און מיר דרש'ן, דער אייבערשטער גייט נישט ריין מאכן, in other words, טאמער גייט ער גארנישט באקומען קיין עונש אויף דער וועלט גייט ער נישט האבן קיין כפרה, אבער בית דין קען מאכן ער זאל יא באקומען א כפרה, ווי אזוי? מען גייט באקומען מלקות, כי לא ינקה השם, דער אייבערשטער גייט אים נישט ריין וואשן, ווייל בית דין has a chance. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי גייט ער באקומען מלקות אויף שבועת שוא, מען האט דאך ארויסגענומען פון כי לא ינקה, פארוואס דארף דער תנא אונז דאס לאזן הערן? זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען אז איך גיי מפרש זיין די פסוק כי לא ינקה השם וגומר כדאמר ליה רב פפא לאביי אזוי ווי רב פפא האט געפרעגט צו אביי אז אפשר מיינט עס לא ינקה כלל איינער וואס זאגט א שבועת שוא גייט מלקות אפילו נישט העלפן nothing is gonna help him to get clean ער קען נישט האבן קיין כפרה כ"א עמוד א' קא משמע לן לאזט מיך די טענה הערן ניין בית דין של מטה קען געבן מלקות און ווען בית דין של מטה גייט געבן מלקות גייט ער טאקע באקומען א כפרה כדשני ליה אזוי ווי אביי האט געענטפערט צו רב פפא אויף זיין קשיא. ואיבעית אימא אויב ווילסט וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ, כשם שמביא קרבן על שקר, די שוא ושקר אחד הן גייט מיינען אזוי ווי ער ברענגט א קרבן אויף שבועת שקר, אויב האט עובר געווען בשוגג אויף א שבועה להבא אוכל ולא אוכל, דאס הייסט שבועת שקר לויט רב דימי, די פסוק זאגט נפש כי תשבע להרע, ער גייט זיך פייניגען, ער גייט נישט עסן, או להיטיב, ער גייט יא עסן, ער גייט זיך גוטס טון, ואת ודאי אשר חטא עליה, זאגט די פסוק מען דארף ברענגען א קרבן, והביא את אשמו לה' וגומר, כך מביא קרבן, אזוי אויך דארף מען ברענגען א קרבן אויף שבועת ביטוי, על שוא, אויף א זאך וואס האט עובר געווען בשוגג, אויף א זאך לשובע, ער האט געזאגט ער האט נישט געגעסן און ער האט יא געגעסן, ער האט געזאגט ער האט נישט געגעסן און ער האט יא געגעסן, וואס רב דימי רופט דאס אן א שבועת שוא. ורבי עקיבא, ס'גייט אזוי ווי רבי עקיבא דער מחייב לשובע כלהבה, ער איז מחייב אויף לעובר, אזוי ווי א להבה'דיגע זאך אז מ'דארף יא ברענגען א קרבן. מיתיבי וועל איך דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא, איזהו שבועת שוא, נשבע לשנות את הידיעה לאדם, in other words, ער רופט אויס אויף א שטיקל האלץ, אה, ער שווערט אז דאס איז פון גאלד, יעדער איינער ווייסט עס. שבועת שקר מיינט נשבע להחליף, ער שווערט אויף א זאך אז ס'איז פארקערט פון עפעס אנדערש, ער זאגט שבועה שאכלתי און באמת האט ער נישט געגעסן, שבועה שלא אכלתי און באמת האט ער געגעסן. so אין די סיפא פון די ברייתא שטייט קלאר אז שבועת שקר מיינט א שבועה על העבר, רב דימא האט געלערנט אז ס'מיינט א שבועה על העתיד. זאגט די גמרא אימא זיי גורס אין די ברייתא slightly different שבועת שקר מיינט נשבע ומחליף, ער איז מקבל אויף זיך א זאך בשבועה און נאכדעם טוט ער exactly פארקערט וואס ער האט מקבל געווען, ער שווערט ער גייט עסן, ער האט עובר געווען אויף די שבועה און ער האט נישט געגעסן, ער האט געשוואוירן אז ער גייט נישט עסן און למעשה האט ער יא געגעסן, קומט אויס די שבועה איז אויף להבא, ווייל ער שווערט ער גייט נישט עסן און ער האט געטון פארקערט ער האט יא געגעסן, אויף that note, נאר א קורצע ווארט אויף די פרשה. וואס איז זאת ובחוקותי תלכו? אייבערשטער זאגט צו אלע סארט שכר ונתתי גשמיכם בעתם, גייט באקומען צו עסן, גייט האבן צו טרינקען, ס'וועט גארנישט פעלן. אבער אלע מפרשים פרעגן, די שכר אויף לימוד התורה איז עפעס א גשמיות'דיגע זאך, עסן און טרינקען, ווי פארשטייען מיר דאס? די עיקר שכר איז בעולם הבא, א נצחיות'דיגע זאך, נישט קיין גשמיות'דיגע treat. זאגט אור החיים הקדוש, ונתתי גשמיכם בעתם איז נישט די תשלומין פאר לימוד התורה. די עיקר שכר זאל ווי חזל זאגן, שכר מצוה מצוה, גייסט זוכה זיין צו לערנען לערנען נאך, נישט אז דו גייסט באקומען א גשמיות'דיגע שכר. זאגט דער אייבערשטער אויב דו גייסט לערנען תורה על איך דיר געבן פון אלעם גוטן, פארוואס? נישט ווייל דאס איז דיין שכר, נאר דו זאלסט קענען לערנען ווייטער מתוך הרחבת הדעת. imagine איינער וואס האט א גוטע ארבעטארער, זיין main ארבעטארער, וואס טוט ער מיט אים? ער געבט אים א שיינע אפיס, ער געבט אים א coffee machine, ער געבט אים א water cooler, וואס דאס איז זיין שכר? דאס איז נישט זיין שכר, דאס איז כדי ער זאל ארבעטן בעסער. דער מענטש וואס לערנט תורה גייט דער אייבערשטער געבן ונתתי גשמיכם בעתם, איך וועל דיר געבן אלעס וואס מען דארף, נישט אלס א שכר, נאר וואס דען כדי זאלסט קענען ווייטער לערנען. On that note, have a wonderful evening and thank you for listening.